Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь алхрақәа рымҩаԥысшьа иахылаԥшуан Урыстәылеи Алада Уаԥстәылеи рҟынтә 40-ҩык анаԥшыҩцәа. Дара иазгәарҭон изҭаауаз алхырҭатә ҭыԥқәа рҟны абжьаҭара азакәан инақәыршәаны ишымҩаԥысуаз. Прежде всего хочу подтвердить вчерашнюю оценку, которую мы давали, что выборы в Республике Абхазия прошли в соответствии с законодательством Республики Абхазия, в соответствии с международными стандартами, которые мы себе представляем достаточно хорошо. Аҳәынҭқарратә Дума иахьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реимабзиара аусқәа рзы аилак аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Константин Затулин Аԥсны имҩаԥысуаз алхрақәа анаԥшҩык иаҳасабала изныкымкәа ихы рылаирхәхьеит. Иара иҳәеит ауааԥсыра ртәылауаҩратә уалԥшьа анагӡараҿы активла рхы шаадырԥшуаз атәы. Хочу отметить активность избирателей. Мне кажется, что перед выборами не было такой уверенности, в том числе и в Абхазии, что настолько будет велик процент проголосовавших. Константин Затулин иҳәеит Аҳәынҭқарратә Думеи Аԥсны апарламент ҿыц аимадара рыбжьаҵаразы аусмҩаԥгатәқәа шеиҿыркаало. Очень настроены в Государственной Думе на сотрудничество с новым избранным парламентом Абхазии, когда он наконец будет сформирован. Я так понимаю, что для нас всех очевидно, что первым туром дело не ограничилось, поэтому через 2 недели будет второй тур, и он даст окончательный расклад голосов и окончательный состав парламента. Вот когда парламент приступит к работе, я желаю ему это сделать как можно быстрее, конечно, мы будем стремиться к сотрудничеству, к работе, к обмену мнениями и так далее. Жәларбжьаратәи аусқәа рзы аилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Александр Тотонов напхгара зиҭоз анаԥшыҩцәа ргәыԥ рҭааит алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 10-и алхырҭатә ҭыԥқәа 21-и. Участки, которые посетили наши коллеги, они от самых отдаленных, это участки, которые находились в самом Сухуме. Одним словом, мы охватили, попытались охватить на всем протяжении, на всей площади вашей замечательной страны, охватить своим вниманием и наблюдать за тем, как проходили сами выборы. Анаԥшыҩцәа ражәақәа рыла, алхрақәа рымҩаԥысшьа адемократиатә шьаҭа аман. Дара иазгәарҭеит Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа ауааԥсыра ҭакԥхықәрала ишазнеиз. Ҳамидан Гәымԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.